Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai ngaku Sima Tawil. Batang berita ngalih hari tu. Opis Servis Veterina Sarawak, JPVS, minta sida ke nupi jani terit agi nyaga palan nupi jani dikena nyeliahka dirampit African Swine Fever, ASF. Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom madah, opis menteri iya mega diatu benung chakah ngaduka pengawa matau penyakit nya kelimpah nyaup sida ke nupi jani ti napi penanggul. Ba penerang media sehari tu tadi, iya madah, opis menteri iya nengah JPVS mega semampai nentuka dagin jani ke dijual ba pasar likun diempa. Kebuah pia ku iya laban virus ASF udah ditemu bisi ba palan ngintu jani Kerukup, Miri kena 6 April tu tadi alai palan nya udah dipinta ditutup dikena nyelia penyakit berampit kelimpah diperesi dulu. Iya mega madah dikena nentuka penyampau dagin jani chukup ba pasar di Miri, sida mega ngemendarka dagin jani dibai ari Sibu, Semarahan enggau Kuching ngagai sitak Miri. Ba pekara bekaul, Dato Sri Doktor Stephen madah sitak Sri Aman enggau Serian nyadi sitak ke baru alai ASF Disease Control Area bepun ari ripot media Indonesia madahka penyakit ASF bisi nyadi di Kalimantan Barat. Kelimpah ari nya, iya mega madahka dagin jani agi chukup dikena ngintu gawai ke deka datai. Berita diteruska enggau Opis Parit enggau Entali Ai, JPS, dipinta ngaduka projek meresi sungai abis nadai dua kali setaun alai sebedau tu semina sekali aja digaga. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin madah, kebuah pia laban sungai jampat amat alit ketegal rumput enggau utai tumbuh bukai ti ngujungka penusah ampuh ngenyit nyadi. Iya mantaika penemu nya udah ke ngabas projek meresi Sungai Adong enggau Sungai Kecil Miri kemari. Maya nya, iya mega madah projek meresi Sungai Adong 5.7 kilometer pemanjai udah berengkah diatur ari 28 Januari 2022 lalu tembu kena 8 Mac tu tadi ti bekenaka belanja 84,507 ringgit. Ku iya, ba Sungai Kecil Miri 3 kilometer pemanjai, projek nya berengkah 28 Januari 2022 lalu tembu kena 24 Mac tu tadi enggau ungkus 82,863 ringgit. Naka ke diatu udah bisi tujuh projek dikemendarka digaga nengah JPS Miri di Senadin ti begunaka ungkus 542,287 ringgit. Ba berita nangkan ke tu, Palan Servis Parlimen Batang Sadong enggau Palan Servis Dun Sadong Jaya udah besaup ngatur lima bengkah program seretai ba Masjid Dato Patinggi Haji Abdul Rahman Yaakob kemari. Program tu nyengkaum nyuaka bantu pemati, nyuaka pemeri beserimbai Ramadan, pemeri belanja ngagai masjid enggau surau, bantu dagang sereta pengawa ngaga bubur lambuk ti dipenyadika Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Malaysia, Dato Sri Nancy Sukri. Iya mega Kaban Parlimen Batang Sadong ba jaku iya madah, semua program tu bepelasarka enam batang pekara pemansang Batang Sadong ti udah dilangkar dikena ngemujurka agi pemansang ba menua nya. Sesungguhnya kesemua program pada hari ini diatur merupakan pelaksanaan kepada enam teras hala tuju pembangunan P200 Batang Sadong yang telah kita rangka sebagai panduan untuk kita meningkatkan dan pada masa yang sama menyeimbangkan proses pembangunan di P200 Batang Sadong untuk dimanfaatkan oleh seluruh penduduk di Parlimen Batang Sadong. Enam teras yang kita maksudkan ialah pembangunan infrastruktur dan juga fizikalnya. Kedua ialah pembangunan sumber manusia. Ketiga, pembangunan sosial ekonomi. Keempat, pembangunan komuniti wanita dan belia. Kelima, pembangunan sukan, rekreasi dan kesukarelaan. Dan keenam, pembangunan kerohanian. Ba pengerami nya bisi 320 kit bantu ngaduka penusah rabat diberi ngagai 10 masjid di Sadong Jaya baka di Ayan Ketu. Pemberi beserimbai enggau Ramadan disuaka ngagai tuai raban bansa enggau tuai genturung pendiau, chairman sereta imam masjid enggau surau. Ba pemberi ngagai masjid enggau surau, pemberi enggau penyampau RM190,000 diungkupka ngagai 10 buah masjid enggau 17 surau. Kelimpah ari nya, 19 iku orang dagang bela nerima kereban dikena nyaup ngemansangka agi dagang sida. Ke serak tu berita di Sibu, Perujik Opis Ai Menua Pesisir JBALB ngaga paip nambah ngagai 1600 milimeter ari 600 milimeter iya ke diatu deka mutarka penanggul ai di Sibu. Menteri Muda Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Kandang Menua Dua, Michael Tiang Ming Tee madah, projek nya deka nambahka penguat ai ba genturung menua tunga ke Pasai Siung, Ulu Sungai Mirah enggau Teku sereta Timur Sibu Jaya ti dipelabaka temu bulan tu. Iya madah ketegal pengawa ngaga projek tu, mensia mayuh ba genturung menua nya betapi enggau penanggul ai alai bisi sekeda ari paip dia pechah. Kelimpah ari nya, iya ngarapka mensia mayuh dia ulih nimbun ai dikena nyedia diri maya nadai ai. Berita diteruska enggau pengawa nyadung 500 bungkus bubur lambuk ngagai mensia mayuh di Kunsil Negeri Dun Samariang beserimbai enggau program Bubur Lambuk Pemadam Care For You, Jauh Dadah Hidup Penuh Erti kemari. Program nya diatur Gerempung Munaska Penyalah Bekenaka Dadah Malaysia Pemadam Sarawak. Pengawa ngelai program nya dipenyadi Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Nengeri Perintah Besai ke mega mandal Chairman Pemadam Negeri Sarawak Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali ba Palan Servis Dun Samariang. Maya nya Datuk Sharifah Hasidah madah program nya ti diatur beserimbai enggau bulan Ramadan Pemadam Sarawak bela ngembuan tuju mai mensia mayuh nyeliah penyalah bekenaka dada. Iya mega ngarapka program nya ulih diatur ninting taun lalu merambu deka ngatur program ke sebaka ba genturung pendiau di Dun Samariang. Berita di Bintulu. Opis Pemansang Bintulu BDA udah nyedia tiga palan bazar Ramadan taun tu. Kaban Kunsil Negeri Jepak, Datuk Talib Zulpilip madah pengawa ngaga Bazar Ramadan taun tu patut dikena enggau manah alai sida ke bejual dipinta semampai nitihka atur operasyen standard SOP ke udah ditetapka. Saya masih ingat tiap-tiap tahun saya datang ke sini dan ramai yang dimaklumkan kepada saya bahawa pendapatan mereka adalah lumayan. Jadi harapan saya ahli-ahli perniagaan kita dapat pendapatan yang lumayan yang memuaskan untuk bulan puasa ini. Saya tak nak sebut oleh kerana pada satu ketika ada yang menjual dalam 102 sehari hingga ke lebih 1000 sehari. Iya bejaku munyi nya maya bejadi Kepala Ramadan Bintulu 2022 di Bintulu Central Commercial Centre kemari. Dulu ari nya, Menija BDA Datu Mohamad Yaakob Kari madahka taun tu sida besaup enggau kompeni luar baka Singkong Supermarket, Medan Jaya, Sendirian Berhad, Imat Realiti enggau Bintulu Times Square muka tiga bazar Ramadan ba lot engkah kerita di Bintulu Central ba mua Dineworld ke bisi 60 lot, Esplanade Bintulu 30 lot enggau Rancangan Perumah Rayat, RPR, Kidurong Fasa satu 30 lot. Iya mega madah BDA begulai enggau Opis Pengerai Bintulu deka matau semua palan bazar Ramadan tu dikena nentuka sida ke bejual enggau mensia mayuh ke bukai semampai nitihka SOP. Ba berita Covid-19 di Sarawak. Sarawak kemari ngerikod 413 kes baru lalu nambahka semua penyampau kes manggai ngagai 301, 498 iti kes. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, ba penerang media madah ari penyampau kes baru nya, 128 kes nyadi ba kategori satu, 280 kes kategori dua, dua kes kategori empat enggau tiga kes kategori lima. Kes baru nya ditemu nyadi ba 30 pelilih menua di Sarawak baka diayanka tu. JPBNS mega madah ke bisi lima iti kes pemati nyadi alai siti ari nya nyadi 31 Mac 2021 di Kuching lalu empat iti kes kena 5 April 2022 di Bintulu, Serian enggau Kuching. Kelimpah ari nya siti kluster dipadah ke punas iya nya kluster tebingan Sungai Kuching. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Mensia mayuh dipinta semampai nyaga pemeresi, takah enggau pangan diri sereta ngemeranka pengawa nyeliah pengelekai COVID-19. Selamat ngalih hari.